Nukippassuit tassani atorneqarput unamminermi. Unammineq naallugu naligiiffioreersoq. Aqissiaq mumereernermi kukkuluttullattaarnerani GSS-ikkut 34-26-mik ajugaallutik. Uani unamminermi oqaloqatigillatsiarakkit akisussaasuusut tassalu Aasiammiuninngaanniit David Geisler oqaloqatigitsiarakku aamma taanna eqqaavaa, ippassaq unamminerminni naammassiartornerminni arsarneq tigujartuaarnera taanna namminneerlutik nuannarisimallugu aammalu taanna imminnut neriorsoqatigiissimallutik attatiinnarniarlugu. Imatut annerusumik pilersaarusiunngikkaluarlutik kisianni arsarneq taanna tigummiinnarusuppaat. Illuatungaanilu Akutaaneq Kreutzmann oqaloqatiginerani aamma eqqaavaa imminnut pinerullutik, annerusumik imminnut eqqartornerullutik, ukua unammisassatik annertuumik eqqartunngikkaluarlugit nammineq arsarnertik pitsaanerpaaffimminiitsinnissaa taanna pinerullugu imminnut eqqartueqatigiissimapput. Uanilu tassa unammineq aallartinnissaanut utaqqimaarneqarpoq. Uani immaqa unamminermi nukittunerusinnaasutut ilimagisinnaassavarput Aqissiaq ippassaq aamma arsarnerminni takutereermassuk aamma Norsakkut inuusungaatsiaramik, kisianni aamma tupaallatsitseriaannaapput aamma arsartut ataasiakkaat ippassaq naammassiartornerminni takutippaat assammi arsarsinnaalluarlutik. Massakkut Aqissiaq saassusseqqaarlutik Albert Akutaaneq Kreutzmann siulliullunilu uani unamminermi isertitsisuulluni Norsaq HC saassussillutik periarfissarsiorput. Uanilu Norsaq HC-mi saassusseqqaartuullutik talerpiata tungaaniit teqeqquaniittoq nummer 5-imi kiatilik Pituaq Alaufesen aammalu nummer 10-imi kiatilik Karl Brandt aammalu nummer 11-imi kiatilik Mads Henrik Jakobsen. Saamiata tungaani nummer 23-imi kiatilik David Brandt ippassaq aamma arsarluaqisoq naammassiartornerminni. Taavalu aamma teqeqquaniittoralugu paarlaattoorpakka, taakani teqeqquaniippoq Pituaq Reimer. Ippassaq aamma Aqissiami arsarluaqisoq qeqqani arsartuuvoq massakkut. Taannalu aamma Miilo Rossingikkut nukaat nummer 11-imi kiatilik Malik Rosing aamma ippassaq takutippaa silataaniit målersinnaalluarluni. Aqissiaq frikastertinneqarput. Tassa Aqissiami arsartuupput Angutimmarik Kreutzmann aammalu isertitsisoralugu massakkut. Aammalu qatanngutaa isertitsipput. Nummer 23-mi kiatilik David Brandt. Illuatungaani arsartuupput, saamiata tungaaninngaanniit Sisimiuniit inuutertaa Silassen Dahl, Akutaaneq Kreutzmann, Malik Rosing, Angutimmarik Kreutzmann, aamma titarnerup illuatungaani Imaanooraq Lennart, målimiittoralugulu aamma ammaliaasiit Claus Egede. Tassa aatsaannguaq unamminermi aamma takoreerparput. Aqissiaq arsarneq tigulluanngikkunikku qanoq pisoqariaannaanersoq aamma GSS-ikkut unamminerup siuliani takutippaat aamma uani ilimanakannernerusinnaagaluartut kisianni assammik arsaanneq nalunartuaannarpoq taamaattumik takujumaarparput qanoq unammineq naammasseriarpat qanoq inerneqarumaarnersoq. Aasiammiut periarfissarsiorput. David Brandt. Assorsuaq pissillaqqippoq David Brandt. Aamma misilittagaqarlualeriaruni qularnanngilaq takutitsilluartarumaartoq. Aamma annertuumik uku eqqartorneqarsinnaalluartarput sungiusarneq taanna neriuutiginartarpoq sineriak tamakkerlugu aallunneqarluartassasoq aamma GM-imi ersarilluartarmat kikkut ukioq naallugu sungiusarluartarsimanersut taakkuugajuttarpullu aamma top 3-mi inissikkajuttartut. Aqissiaminngaanniit Albert isertitsereersoq massakkut Norsaq HC saassussillutik periarfissarsiorput. Fløj krydsimik taasartagaannik illuttut. Aammalu isertillugu Norsaq HC. Nummer 11-mik kiatilik Mads Henrik Jakobsen. Unammineq aallartinnera minutsit tallimat ingerlareersut. Imatut måleqattaartoqarujussuanngilaq kisianni aamma minutsit tallimat tallimaraartoqarpoq. Minutsimut ataaseraartoqartarluni. Norsaq HC-kkut periarfissarsiorput. Tassa aatsaaginnartut saassussinermittut fløj krydsi illuttut aallartissutigeriarlugu Kaali Brandt overgangerluni aammalu illuatungaani sukkasuumik saassussinerminni isertitsinngereersoq utersaarnerani Inuuteq Silassen Dahl tigummineqarmat nummer 5-imik kiatilik Pituaq Alaufesen minutsini marlunnik anisikkallarneqarpoq. Strafferluni isertitseriassaaq Aqissiaminngaanniit Akutaaneq Kreutzmann. Aammalu eqqissiivilluni arsaq isertillugu uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Takussavarput aamma asserluinnaanik fløj krydseriarlutik. Massakkut allatukannilaaq fløjit tamarmik pulatillugit. Norsaq HC nummer 23-mik kiatilik David Brandt tigummineqarmat 3 meter kastimi. Aammalu iluatsippallaanngitsumik nummer 11-mik kiatilik Mads Henrik Jakobsen måleriartoq. Claus Egedemik tiguneqarmat Aqissiaq periarfissarsioqqippoq. Inissarujorujussuarmik Inuuteq tunineqaraluartoq aamma illuatungaani Imaanooraq Lennert isertitsisoralugu. Maannakkumuugallartoq minutsit arfineq-pingasungajalluinnaat ingerlareersut Aqissiaq tallimaaqqallutik siuaqqapput. Norsaq HC marloraaqqasut. Suli oqaatigiuminaappoq unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq tamarmik. Ajugaarusullutik soorunami sassarnikuupput aamma aallartinnermi aallartilluarnerpaatut Aqissiaq. Inuuteq Silassen Dahl sukkasuumik saassussinerminni sanianinngaanniikanneq aporneqarmat taamaallutik Kaali Brandt minutsini marlunni anisinneqareersoq Akutaani Kreutzmann straffemik isertitseriarnini iluatsippallaarnagu nummer 12-imik kiatilik Ludvig Andersen piareersimalluarneratigut Norsaq periarfissanippoq målit nikingassutaasut marluinnanngortinnissaannut. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. David Brandt tigummineqarmat frikastimik tunneqarpoq. Tassa Norsaq HC periarfissarsiorpoq aammalu titarneranut killinganiittartumut tunniunneqartoq. Måleriakkani iluatsippallaarnagu. Aqissiaq sukkasuumik saassussipallannerini tunioraalluarnerini isertitsipput. Imaanooraq Lennert uani unamminermi isertitaasa aappassaat. Massakkut sassaqqangaatsiarpoq nummer 11-mik kiatilik Malik Rosing. Tassa Aqissiaq periarfissarsioqqittoq Albert Lennert aammalu aappassaanik iluatsinngitsumik. Tassa Aqissiaq. Periarfissarsioqqippoq arsaq eqqissivillutik. Tassa Noah Mølgaard iseqqinnikuummat massakkut oqaloqatigiissinnaalerpugut. Arsaq marloriarlugu tuttaartinneqarmat Norsaq HC arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Tulassimangaatsiarlutik Aqissiarmiut assersuipput. Tassa Noah Mølgaard-iuna uku arsartut arlaat annertoqariasaarnissaannut træningsskuuni aappallanniaraluarami. Akuerisaanngitsoorami. Suatungaaninngaanniit Norsaq HC isertitsivoq, Karl Brandt isertitsisoralugu. Norsarmiut isertitaat sisamaasut inunnut sisamanut agguataarsimapput. Angutimmarik Kreutzmann, Malik Rosing akutaanerlu qanormita saassussineq sananeqassava? David Brandt sassasingaatsiarluni Norsaq HC-minngaanniit. Suu. Assersuivoq. Tassa unammineq aallartimmalli Aqissiakkut Periarfissarsiorluaqattaarput aamma ammaassilluartarlutik kisianni taamaakkaluartoq massakkumuugallartoq. Arfineq-marloraaqqaannarput, suli amerlanerulaarsinnaagaluartut periarfissatik atorluarnerulaarsimasuunik kisianni Norsaq HC sisamaraaqqasut massakkut saassussillutik periarfissarsiorput. Aamma una målmandip tigusariaqarpasikkaluarpaa ungasianinngaanniit iserteriarneqartoq. Mads Henrik Jakobsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aamma akornusersorneqarujussuannginnami. Suu. Isertitserialernermini. Tassa isumaqatigiissutaagajuttarpoq, assersuutigalugu aatsaannguaq måleriarnera una assersuisup ungasinni paarissagaa aammalu målmandip qaninneq matoqqassagaa tassanilu aamma assersuisup piareersimalluannginneratigut ungasinnikkut ajornanngitsunnguamik målerlutik. Angutimmarik Kreutzmann, aatsaannguaq uani unamminermi aappassaa isertitsereersoq, Aqissiarmiut arfineq-pingasoraarput. Ippassaq Norsaq HC Nagdlunguamut unamminerminni målerpaalussuarnik kinguaqqangaatsialeraluarlutik unammineq naammassiartortillugu pissangatitsinngujuuleraluarput. Suu. Tassani aamma pissutaaqataalluarpoq målimiittuat Ludvig Andersen. Arlaleriaqaluni assiilluaqattaarmat David Brandt pissillualaavikkaluarpoq Claus Egedemillu aamma asserluarneqarluni. Kusanavittumik Claus Egede tigulluarpaa. Una unamminerup aallartinnerani suli tigusaqarpallaanngikkaluarluni kisianni assersuisui aamma assersuilluarnerisigut maannakkumut tallimaraaqqapput Norsakkut. Kukkunerit ataasiakkaannguit massakkumuugallartoq. Tassa aamma målimiittuat Claus Egede aamma futsalimi aamma målmandiusarpoq. Taannalu aamma assigiinngissuserujussuaqarami. Suu. Imaassinnaasoq aamma teknikkit. Suu. Assigiinngitsorujussuugamik futsalimi målimiittuuneq. Taavalu aamma assammik arsarnermut målimiittuuneq. Suu. Tassa futsalimi immaqa naqqaniikannernerullutik målmandiusarput. Akutaani Kreutzmann uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Aqissiaq qulingiluaraarpoq, aamma David Brandt ingerlatiinnavik isertitseriaraluartoq Claus Egedep asserpaa. Tassa målmandiusarnermi assigiinngequtaasut ilagigamikku aamma assammik arsaannermi qullarnissartik tamaat, allaat putuguinnangajamminnik nikorfasarlutik alliniarsaralutik, tassami annerpaaq asserniarsaralugu arsaq qulaaninngaanneertarmat futsalimilu aamma atsinnerusarlutik. Aamma arsamik asseeriaatsit assigiinngitsuugamik isikkamik arsaq isimmineqarluariarluni sakkortoorujussuusarami tallimik asuli imatut assiinnarissaanani assammik arsaq una oqinnerungaatsiarami sakkortulaaraluartorluunniit tallimik assiinnarneqarsinnaasarluni. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Eqaluk Høegh. Eqaluk Høegh. Eqalunnguaq. Eqalunnguaq Christiansen. Isertinneqareersoq. Aqissiarmiut isertitsipput. Nummer 6. Marius Fleischer. Suu. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Eqalunnguaq Christiansen. Appakaatilersoq. Taliatigut sakanneqarmat. Imaaliallaannaq annersinneqarneq ajortoq massakkut. Soorluuna talimigut annialaartoq. Aamma taarsiinermi soorluuna Norsaq HC-minngaanneersut kukkusimasut, taamaattumik minutsini marlunni anisitaanermik tamanna kinguneqarpoq. Aajuna Marius Fleischerip isertitaa Eqalunnguaq akunnattoortiallakkamiuk. Taavalu aamma illuatungaani una isertitserialernera taliatigut tigutsiarneqarami. Taanna ujallunik annersitsinngaatsiarnermik kinguneqarsinnaagami. Aamma kinguneqartinneqarsimasinnaagaluarpoq dommerininngaanniit. Tassa talliminik toqqaarami taavalu aamma timaa maliinnarlugu, nanerlugu talini siaaqqasoq. Kisianni qujanartumik annerusumik ajoqusersimanngimmat Eqalunnguaq Christiansen isersimaannarpoq. Pituaq Reimer strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Arsap tungaanut Claus Egedep Nissuni kivikkaluarpaa, taamaattorli arsaq iserpoq. Pituap uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Minutsit 13-it amigaataapput muminnissamut. Aqissiaq uani unamminerup aallartisimanerani aqutsisuusutut inissisimavoq. Inuuteq Silassen Dahl qulaateriaavallaartoorluni aamma. Tassa ukua qatanngutigiit Kreutzmannikkut aamma soorunami initoorujorujussuupput uani iligiinni, kisianni aamma ilagisaat nersualaagassaapput, sivisoorsuarmi arsaqatigiinnikuunngikkaluarlutik massakkut takutittaqattaarpaat soorunami akutaanikkut angutimmaarallu ammaassilluaqattaarnerisigut aamma iligisaasa naammassilluaqattaarpaat. Taanna qaqutigoorpoq taamatut sukkatigisumik imminnut iligiittut sungiutipallannissaq. Claus Egede kissattoorutigilinnguatsiarpaat. Suu. Inuuteq Silassen Dahl allerarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Soorluuna akunnattuulaarunartoq. Aap. Allornini. Minutsit 11-illu sekundillu 25 amigaataasut Norsaq HC maannakkut periarfissarsiorpoq, tassa muminnissamut minutsit 11-it sinnilaarlugit amigaataapput. Suu. Una unamminerup tullia aamma pulaffigivallaanngikkaluarlugu kisianni pissanganariaannaavoq aamma, Nagdlunguakkut NÛK-lu ukiuni kingullerni qassini aamma imminnut unammersuartarput, arsarluarnerit ajugaasarlutik. Taanna ukioq manna pissanganarpoq sumut killinnersut. Pituaq Reimer. Marluk. Strafferluni isertitseqqippoq. Pingajussaa uani unamminermi isertitsivoq. Taamaasilluni målit nikiassutaasut sisamaalerput. Norsaq HC arfineq-marloraarmat. Aqissiaq aqqanileraartoq. Ippassaq Nagdlunguamut unamminerat assersuutigissagutsigu muminnissaq sioqqullugu ingerlarsorpianngoruttorlutik Norsaq HC-minngaanneersut. Mumereernermi neqiallannerat eqqaamariarutsigu Aqissiap eqqissivallaarnersaarnissani uani unamminermi mianersuuttariaqarpasippaa. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Siuaqqassutaasut målerpaalussuanngoraluartulluunniit tassa Aqissiarmiut mianersorfissaat ippassaq Norsaq HC-p iliuutsini mumereernermi ateqqeriataassagaluarpagu. Målimiittuusup asseqattaarai imaluunniit assersuisut tigusaqattaaraat illuatungaani målinik arlalinnik pissarsissutigisaqattaaramikkit. Suu. Tassa. Kisianni ukua unammisaat aamma Nagdlunguarmiut sanilliullutik allaanerungaatsiarput. Suu. Kisianni aamma ippassami sanilliullugu Claus Egede målimiittuusoq assiilluaqattaarneruvoq. Ippassaq GSS-imut Unamminermi, uagut unamminermi sanilliutissagutsigu asseriagaat iluatsittut. Ippassaq ullumiminngaanniit ikinnerugamik Claus Egedep asseriartarnerit eqqarsaatigalugit. Suu. Tassa ukua aamma periarfissaqarluarami Aqissiakkut ujaminnanniunnissanut angunnissaminnut massakkut aatsaat unamminerup aappaa ingerlagaluarpoq kisianni aamma siuaraluttuinnassaguni qularnanngilaq akutaanikkut angutimmarillu sipaarneqarsinnaassasut aamma unamminerit tulliuttut qasujaakkaluarunilluunniit pingaaruteqarami aamma nukinnik sipaakannernissaq unamminerit tulleriit arlaqartarmata tassanilu aamma anniaateeqqat takkussuukkiartuaartarlutik. Tassa Aqissiaq aqagu Akuleriinnut unammisussaavoq. Ullumi Akuleriit takutippaat unammineq sioqqullugu ajugaareerfiginaveersaagassaallutik. Pituaq Reimer isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Målinik nikingassutaasut sisamat assammik arsarnerup iluani amerlanngillat. Aammalu Suu. mumereernermi minutsit suli 30 ingerlasussaanerat eqqarsaatigissagaanni Norsaq Rosii kukkunaveersaarluariaruni suli angummateqqinnissaminut periarfissaqarpoq. Oho. Periarfissangaatsiaq målit nikingassutaasut pingasuunnanngornissaanut. Siuaqqasut marluugaluarlutik. Takulluanngitsoorpara. Arsaq tuttaartinnera tallimii tallimut nuummagu. Taanna pissutaannguatsiarpoq. Dommerip siggarneranut Angutimmarik Kreutzmannip arsamik ingerlatsinermini arsaq talerpimminiunnguatsiarpoq tuttaartissinnarlugu. Saamimmiit tuttaartilermagu taamaasilluni. Taanna dommerip siggassutiginnguatsiarpaa. Eqalunnguaq Christiansen. David Brandt. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaasillutillu målit nikingassutaasut maanna pingasuinnanngorput. Tassa suli uani unamminermi qulakkiivissumik inissittoqanngilaq, Norsaq HC suli qanillineroriaannaavoq. Suu. Aamma Aqissiaq isertitsinngimmersulerpoq. Illuatungaani Norsaq HC tulleriiaaginnarnik isaatitsilersoq Aqissiaq Sandgreen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team timeout Aqissiaminngaanniit piumasarineqarpoq. Miki. Ataagulluunniit. Miki isiginnassavara. Sinner ingerlaannarta. Ai, målmandi isilluaannassavarput. Ila. Ee, pissuttuarna. Arsarnerput sukkatseqqalaaginnassavarput. Men ajugaaffiugaanngippugut naasik. Suu. Flori. Streg uanga tunginniikkaangat. Flori, tulanngaannaritsi. Akutaanerup taava qaangissaqqaarpaa taanna. 5 meteqqapput, Flori, overgangerniarsaalaarta. Ila. Kisianni taava. Uanga manmannissaguma. Akutaani manmannertilaarlugu, ila. Unitsissinnaanngilaat, atorlualaartigu taanna. Aamma illuatungaani angutimmaqa manmannissappat streg piginnassaaq. Ila. Målmandi isigeqqaaginnassaaq. Målmandi kissimi taassuma ajortikkaatigut. Aqqilersuit. Hej. Ippassartuut Louis Andersen, Norsaq HC-p målimiittua assiilluaqattaarmat taanna uani minutsimi ataatsimi oqaloqatigiinnerminni Aqissiarmiut eqqartorpaat iluarseriagassatut. Taavalu aamma isuatungaaniittut, isuatungaaniinnertik paarilluaannarlugu qeqqanut arpasaqattaarnaveersaalaarlutik taava Akutaani Kreutzmann aamma Angutimmarik paarsisorisartik toqqaannartumik siumut unammillerlugu qaangeriaqattaassagaat Aqissiarmiut minutsi ataaseq oqaloqatigiinnerminni eqqartorpaat. Norsaq HC suli sassasingaatsiarlutik maannakkut assersuipput. Takussavarput qanoq una saassussineq naammasseriarneqassanersoq. Akutaaneq Kreutzmann sakkortungaatsiartumik isertitsivoq, uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni, tassa taanna team timeouternerminni eqqartugaat. Paarsisorisatik toqqaannartumik unammillerlugit. Aamma tamatigut qaangertuaannanngikkaluarlugit kisianni nalaanninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissaqarluartutut Akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann naliliigamik. Sulilu 5-1 atorlugu Norsaq HC assersuivoq. Titarnerup killinganiittup tamanna inissarsissitigisinnaalluarpaa. Albert Lyberth Alaufesen titarnerup killinganiippoq Aqissiarmiuni. Norsaq HC. Periarfissarujorujorujussuaq. David Brandt uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaasillutillu målit nikiassutaasut marluinnanngoqqipput. Skruiallakkamiulliuna. Suu. Atia taaneqaraangat qiviangajattarpunga. David Brandt. Angutimmarik Kreutzmann. Aamma Eqalunnguaq Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sanianinngaanniit Angutimmarik Kreutzmann sakkortuallaamik asseramiuk. Dommerip aalajangiinera Eqalunnguup isumaqatigeerpasippallaanngikkaluarpaa, kisianni saneraani taanna unitseriaramiuk. Suu. Taanna ippassarli eqqaallattaavarput. Malittarisassatigut tamanna sukateriffigineqarnikuugami. Sakassineq immaqa sakkortoorujussuanngikkaluarluunniit minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaalluni. Sakkortuallaarpallu aamma toqqaannartumik aappaluttumik allagartamik nittaaviginninnermik kinguneqarsinnaalluni. Suu. Tassa. David Brandt. Aamma isertitsivoq. Tuna. Soorluuna imminut upperileraluttuinnartoq. Suu aamma. Malunnartumik. Saassussinermi kingullertigut Aqissiap målimiittua assersuisuminik ikiorneqarnerusinnaasutut isikkoqaraluarpoq. Inuuteq Silassen Dahl uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamatut ingerlaannassaguni aamma mumereernermi arsarnerat pissanganarsinnaalluarpoq. Suu. Kusanavissumik tunniukkaluagaa. Aamma ajunngivissumik periarfissarsingajavippoq. Arsartumik ataatsimik amerlanerugaluarlutik Aqissiarmiut uani utaqqikatanneersaarnissaq qanoq atorluarsinnaassaneraa takussavarput. Kisianni Angutimmarik Kreutzmann taama atornersersorneqarnikitsigitilluni periarfissamik atorluangajuttorujussuugami sisamassaa uani unamminermi isertitsivoq. Målit nikiassutaasut taamaalilluni marlunngoraluarsinnarlutik sisamaaqqalerput. Alloqarpallaalaarunarmat. Fordelimik taasartagaat atornagu ingerlaannaq siggarpoq. Nalunaaqutaq unitseqqaarneqartussaagami taamatut allarteriartortoqassappat. Suu. Allarteriarusunnermut. Suu. Pilerisunnermut. Suu. Sulilluarpoq. Suu. Team timeout, Norsaq HC-minngaanniit piumasarineqarpoq. Atu Eqalunnguaq Christiansen arsartuminnut qanoq oqaaseqarnersoq tusaalaariartigu. Streg uaniilluni. Stuekrydseriarluta. Aap. Qeqqanooriarlugu una aktiverissuarput. Qeqqanittup. Qeqqanittup aktiverissua. Bakki ugguuna pulajumaarpoq. Bakkip tunniuteriarlugu uneriarluni temposkift pulaq. Aap. Streginngaanniit unussooq. Suu. Aap. Time, time. Aamma sukumaarpatit. Bakkimilluarmi silissinnaammarput aamma. Aap. Alberti, Alberti. Aap. Putullugu tassa. Ai. Minutsit kingulliit ila. Koncentration. Ajoquteqanngilasi innartussaapput. Suu. Isertitassiuk isertikkutsigu naamaqaamai. Assut, assut. Hej. En, to, tre. Hej! Oqalulluni aallartimmat assut Aasiammiorpat nunaalaaleraluarpara. Tassa oqaluttoq tassaagami David Geisler Norsaq HC-p ungataata aqutsisua. Tassa tunioraateriaatsip misilinniakkap eqqartornerani David Geisleri arsartoq qanoq nikorfanissaannik takusassiarannguaq atorlugu. Taanna aamma iligiippassuit iluaqutigisarpaat arsarfiup assilillugu assilisaq assersuineq imaluunniit tunioraateriaaseq suna atorniarnerlugu taanna atorneqartarami. Aammalumi iluatsippaat. Simon Thorleifsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aammalu isertillugu Alfred. Lyberth Alaufesen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Akutaanerup iluatsinngeqqalaalaaramiuk. Tassa aamma team timeouternerminni eqqartornikuugamikku målmand toraarpallaarnaveersaassallugu avaqqunniarnermut. Akutaani Kreutzmannip målip napasuat eqquamiuk aatsaaginnaq. Taanna kusanavissumik soorluuna minutsini marlunnik aammalu anisinneqarluni. Tassa pulareertut tigummivallaartooraanni taakkua kingunerisinnaasaramigit. Tassa taanna team timeoutimik eqqartugaa qeqqatigut krydsi taanna. Suu. Stor krydsimik taasagaa taanna. Tassa arpaffimminnik imminnut paarlaakkiartorlutik tunioraallutik assersuisut nalornisinniarsaraluit taamatut iliornissamik isumaqatigiissutsik Norsaq HC-minngaanneersut atorluarpaat. Målinik nikingassutaasut marluinnanngussanerlutik muminngilaarnermi. Pitua Reimer. Aammalu. Isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Sekundit 30-ajunnaarput muminnissamut. Suli mumereernermi immaqa minutsi inulaarlugunnguatsiarpoq. Aqissiaq arsartumik ataatsimik ikinnerugallartussaassaaq. Takussavarput mumilivinnermi isertitseriarnissaq angumerisinnaassaneraat. Amigarnerini sukkasuumik aallartipallallugu. Tassalu muminnermi målit nikingassutaasut marluinnaapput. Norsaq HC målerpaalunnik kinguaqqaleraluarluni muminnissaq qanilliartortillugu malinnaalluarnerulerpoq. Aana takusinnaavarput uani unamminermi dommeriusup malittarisassat pillugit immaqa sungiusaasuusup apeqquteqarnera tunngavigalugu nassuiaatilaarpai. Taavalu maannakkut tassa minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiikkallassapput sassaqqeriarpata timersortarfimmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet, aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.